Reykjadalur eru sumarbúðir fyrir lauma og fötluð börn og ungmenni. Hingað til okkar koma börn alveg niður í 5 ára gömul og elstu ungmennin okkar eru 23 ára. Og hér koma þau og hitta vini sína og starfsfólki sem eru líka vini þeirra og eiga bara gleðilega stund saman. Styrktarfélag lamaðra og fatlaðra hefur rekið Reykjadal síðan 1963. Það var fyrst barnaheimili og síðan hefur það þróast yfir í sumardvalir. Og í dag er þetta í þessari myndi svo það er, börnin komin hérna í viku eða í 2 vikur. Húsnæði hefur vissulega stækkað og það er náttúrulega helling til að halda þessu við, þessu stóra flotta húsnæði sem við höfum. Við þurfum að búa samt við þröngan kost, til að mynda er matsalurinn okkar afskaplega lítill, þannig nú friðaður. Og það er oft erfitt að koma öllum hjólastólunum fyrir á þess aftar, þannig að við sættum okkur við ýmsa þrönga kosti og gerum bara gott á hlutunum og þannig er bara andinn í Reykjadal, við gerum gott á hlutunum. Krakkarnir fá náttúrulega að upplifa alveg ótrústi hluti í Reykjadal. Hér fær sko hugmyndaflugið að njóta sín. Við bjóðum upp á allskyns dagskrá. Við erum með sundlega á staðnum, fyrir á hesta, þar farið ratleiki. Það eru haldnir þemadagar, disneydagar eða rekjulómadagar sem eru mjög vinsælir. Ýmislegt bralla. Við bjóðum upp á 11 vikur á sumrin og svo erum við með helgardvalir á veturnar. Og það fer eftir fjármagni hversu margar helgar við getum haft á veturnar. En hingað koma þau í sitt frí. Á sumrin þá er þetta þeirra sumarfrí nr. 1, 2 og 3. Við höfum verið mjög heppið með starfsfólk og ég þreytist seint að segja og hrósa frá hvað starfsfólki í Reykjadals er duglegt og flott fólk. Við erum með ungt fólk sem eru á bara skólaaldri, sem koma hérna að vinna á sumrin og líka á veturnar. Og þau þurfum við að hafa bara ansi miklu orku því þetta er mjög krefjandi og mikilvægt starf sem þau eru að sinna hérna. Við þurfum að mæta hverjum einstaklinga eins og þeir eru og þeir eru margir sem koma hingað til okkar. Margar sér þar verið auðvitað og ýmislegt sem við þurfum að læra, 1, 2 og 3. Hingað í Reykjadal kemur mjög breiður hópur. Við erum að fá börn sem við glíma við ýmsar taugaraskanir, þroskahamlanir og einhverfu og þess háttar raskanir. Hingað koma líka börn með hreyfihömlun og eru fjölfötluð jafnvel og glíma við allskyns hrörnunarsjúkdóma. Þannig að þetta er mjög fjölbreyttur og stór hópur sem kemur til okkar. En við þurfum alltaf að treysta á styrki og góðvild annarra til þess að halda okkar tækjabúnaði við, hvort þessi eru lyftirúmi eða stessáttar. Og sem við höfum verið mjög afskaplega heppin í gegnum tíðina að við höfum fengið styrki frá góðu fólki. Húsnæði hérna í Reykjadal er náttúrulega gríðarlega stórt. Þetta eru gömul hús sem þarf mikið viðhald og það þarf stanslust að vera ditt að og laga. Þannig að við erum alveg óskaplega þakklátt þegar einhver koma til okkar og bjóðsleys aðast okkur og okkur þykir bara alveg svakalvænt það. Alltaf reglulega þá er talað að það þurfa að loka staðnum og þetta er þetta afskaplega sorglegt alltaf að heyra. Að það sé ekki hægt að halda upp í þessum frábæra stað sem er krökkunum svo dýrmætur vegna þess að vanta fjármagn. Og þetta fer ekki síður í starfsfólkið eins og í mig og þess að standa að þessu batterí öllu saman. Því að krakkarnir og gestirnir okkar, þetta er náttúrulega orðnir okkar svo dýrmætir vinir og að í mörgum tilfellum hafa myndast bara ævilöng vinasambönd. Og þetta eru bara svo mikil forréttindi að fá að vinna þetta. Að fá að vera með krökkunum, fá að kynnast þeim. Hér myndast ævilöng vinasambönd, ekki bara milli krakkarna heldur, líka milli okkar og fjölskylduna sem er okkur svo kær að við viljum gera allt sem við getum og við stendur í okkar valdi til þess að halda staðnum alltaf gangandi.